Salam alaikum tout le monde. Aujourd'hui, dans cette petite vidéo, on essaiera, Inch'Allah, de voir comment dessiner le dessin, les tatalina, sous forme plutôt sous forme papier. يعني ما عنديش possibilité de l'insérer sous forme d'image. Alors que normalement, غادي نحاول أنا ننسيريه هنا. Je vais faire insertion. Bah, déjà, نرجع لكم avant chaque travail, c'est que je vais anticiper شنو هما les calques dont j'aurai besoin. Donc نحتاج par exemple disons واحد الكالك نسميه mur. نخلي la couleur blanche comme ça. ما نحتاج شي واحد je vais le créer par la suite. Donc هنا je dois le rendre courant. نرجع هو hop voilà. Donc كما قلت لكم je vais faire insertion ديال l'image juste باش نشوفها. Attacher, je pense, image 2. Voilà, il est dit. Je vais faire OK. On va insérer un haraka ou après, on va dire la mise à l'échelle. Donc, voilà. Donc, je peux zoomer à l'image. Je vais faire une ligne. Normalement, il fait la cotation le plus longue. Par exemple, ici, 8, 30. Donc, je vais activer le mode auto. Donc, 8, 30. نشوف شحال عطاتني. لاحظتوا صغير بزاف لان هنا 8 متر و 30. يعني بغيت نخدم بيان سور بالسنتيمتر دونك je dois mettre bien sûr les لاحظوا il a changé l'unité. Bon, je vais faire un supprimer. Alors je vais convertir ça en centimètres. Alors هنا شحال عندي 8 30 donc ce qui fait 830 entrée. Donc il y a un centimètre. Donc là je vais y aller unité des dessins. عندي en millimètres donc خدام centimètres. Je précise deux chiffres après virgule. حتى بالنسبة les angles غالبا ما كيكونش فيهم virgule بزاف. C'est pourquoi on laisse la précision ديالهم 0. إلا كانت محتاج bien sûr plus de précision sur les angles, je peux augmenter la précision à partir ديال هاد الفenêtre هادي اللي كانت ديال les unités. Alors هذا هو لو سيغمون عندي 8 30. alors الا كان هذا هو لو سيغمون يعني في هاد لا طاي هادي قريب ليا لا فوتو با لا بين باش انني نحتاج بور ميتر لا فوتو à l'échelle. كنت محتاج باش تردها à l'échelle. c'est très facile. espérons انه يكون عندنا bien sûr toutes les cotations يكونوا bien claires. alors هنا ça 8 30 هيا par exemple درت واحد لا لين بحال هكا. là je vais aller le mur. Voilà, donc je suis en train de travailler avec quelques murs. Donc un 8 30 ندير واحد لا لين اخرى بحال هكا غتكون فيها 7 35. ها هي excusez-moi. donc contrôle Z. donc تكون فيها 735 سنتيمتر. ها هي نشوف augmenter هذا نحطو هنا خصني فوالا هكا. دونك 7 متر و 35. هنا ندير واحد القضية je fais OK. je vais déplacer هاد لا فوتو هادي. ها هي ندير لها début déplacer à partir من هاد الكوان هنا و نديزاكتيفي المود اوتو نحطها في لومبلاسمون اللي بغيت. يبقى تبان ليا باش يجي لو ديسان بلي سونطري على لا فوتو باش يبدا يبان ليا. الوغ انا درت هاد الميور هذا بقى ليا هذا فيه 5 متر و 60. ها هي لين بارتير دو لا مود اوتو. فوالا دونك 8 متر و 30 يعني 830. excusez-moi. donc ce n'est pas 830 لكن voilà mode auto c'est 5.6 donc 660. هيا شحال باش نطلع ل 2 متر. هيا شحال باش نطلع في الطلعه هادي
عندي فيها 2 متر و35 دونك 2 متر و35 يعني 235 235 اونتري دون فهاد لو سونس هذا عندي هاد لا كوتاسيون هادي ها هي هنا سي 2 متر 70 دونك سكي في 270 سنتيمتر 270 سنتيمتر اونتري هنا ملي خصني نرجع للميم بوان فوالا دونك اوني بون دونك هنا غادي ندير بيان سور لي ديكالاج بشحال عندي هنا de 30 واش كاع les murs extérieurs ils sont décalés de 30 oui voilà donc c'est juste pour vérification donc je vais faire 30 cm هيا هذا vers l'extérieur ou vers l'intérieur vers l'intérieur انا خدمت انا عندي les cotations extérieures donc هذا vers l'intérieur هذا vers l'intérieur هذا vers l'intérieur j'espère انكم فهمتوا هذه القضيه ديال الانتيريور اكستيريور انا نشرحها سي بون لان فاش درت 8 30 لاحظوا باغ اكزومبل 8 30 اش من ها هي هنا 8 30 هاد التحتانيه هادي شاده ليا من هنا من هاد ليكستريميتي دو مور لاحظوا الكوتاسيون فاش كتسالي حتى ليكستريميتي ديال هاد المور هذا يعني الديكالاج كيبقى فيغ الانتيريور دونك هاد الكوان هذا اللي ما كاملش عندي هنا راه كاينه لا فونكسيون شونفران ها هي هنا كاينه تحت منا داكوغ ها هي شونفران كنسيليكسيوني هذا وهذا فوالا دونك سي بون ودابا جو بو يوتيليزي اجوستي هنا الله يرضي عليكم اجوستي vous mettez راه كيسولكم هنا سيليكسيوني لي زوبجي او تو سيليكسيوني جو مي جوست اونتري دونك نعقل عليها اجوستي جو مي اونتري ها هو سيليكسيونا كلشي لي زوبجي دابا كنختار اشنو هما لي زوبجي اللي خصني نحيد عندي هذا وهذا ولكن جو بريفير انني نخليهم سي با المومون بلاتي شويه غنقول لكم لاش غيصلحوا ليا ولا نحيدهم سي بلي دونك جو فير سا جو فير دو ديسباس l'entrée هنا جو فير شونفران باردون ajuster entrée نحيد هاد لي بارتي هادو هذا وهذا فوالا هذا ça très bien donc je fais entrer دابا بقى لي هاد لا فينيتر هادي بعيده على ليكستريميتي بمترو 75 جو في فير واحد لا لين هي الوغ باش نوقف ردوا معايا البال هنا هاد لا لين هادي غنديرها بحال هكا باش نوقف هنا نورمالمون جو توش هاد السومي و جو مديبلاس نعاود نرجع فوالا دونك هو كيبقى ليا اكسكوزيمون فوالا ها هو عطاني هاد جو في اونتري جو سيليكسيون هنا خصها تسيليكسيون على هاد السيغمون بوحدها ها هي اي جو فري ان ديكالاج بشحال دونك بمترو 75 يعني 175 175 entrée vers la droite ها هي وعاوتاني جو فري لا ميم شوز ان ديكالاج بشحال ب 90 لاحظوا هنا 90 سنتيم 90 سنتيم ديال اش ديال هادي باش تخلي لي هاد الريزيرفاسيون ها هي اشنو بقى لي هذا عاوتاني مترو 75 من هاد الجهه سكيفي غادي ندير افي دو ميغوار ديال هادي spécifier la ligne donc هنا le milieu voilà كيعطيني الميليو très bien ها هو دونك هادي غادي نديكاليها دابا ان ديكالاج بشحال بجوج متر 10 متر 10 دونك سي 210 entrée vers هاد لو كوتي هذا ها هي دونك انا درت هاد دوزيام فينيتر اللي دايزه من على كوب ا دونك كوا دوطخ عندي وحده اخرى هنا 2 متر 10 دونك بحالها لاحظوا دونك هنا جو فير ميغوار لي زوبجي هاد الجوج هادو هذا وهذا بوطون دوات خصني نقلب على الميليو ديال هاد السيغمون هنا فوالا هو هذا ها هو ونمشي دو مانيير اوريزونتال قال لك هنا افاسي نو خليهم ها هما
يبقى لي هاد لابورت هذا لابورت دوفيرتور فيه 90 يعني بحال هذا نورمالمون بحال غندير سيتادير شنو ممكن ندير هنا عندي 90 وعندي هنا 30 لا شفتو 30 هي هادي دونك جو فيغ واحد لا لين ها هو من هنا حتى لهنا جو في رونطري و جو في ان ديكالاج ديال بشحال ديزون ب 90 فوالا دونك 90 ها هو ندير هاد السيغمون فيغ هاد لو كوتي رونطري دابا هاد لي كلوازون هادو لي كلوازون عندي تقريبا شحال باش يجي هاد الكلوازون هذا عندي هنا واحد الفالور ديال 2 متر و 98 وهنا 7 ديال ليبيسور ديالو alors 298 donc là je fais un décalage de 298 toujours je garde l'unité بالنسبه للديستانس ديال هاد لوبجي هذا je le décale ou après je fais entrée نختار 0.07 ah pardon c'est 7 cm je fais entrer ديال هاد l'objet هذا vers هاد le côté là haut très bien بقى لي دابا هاد الكلوازون هذا هاد الكلوازون c'est presque la continuité ديال هذا donc je vais faire prolonger ها هي je fais entrer باش يختار لي كلشي نقول ليه عافاك هذا ها هو و فوالا عاوتاني زيد برولونجي عاوتاني زيد برولونجي تري بيان اونطري دونك غادي ندير ليه ديكالاج بشحال شحال ليبيسور ديال هذا فيه 20 ها هي انا نسمي ديكالاج ديال 20 ندير هاد هذا فيغ هاد كوتي تري بيان هاد لا بارتي هادي يتيريها بحال هكا حتى لهنا عندي 20 حتى لهنا دونك جو في ديكالي excusez-moi des fois des bugs دونك هنا حتى لهنا شنو غندير سي كو جو دو عاوتاني هذا بيان سور غيكون غير حتى لهنا excusez-moi دونك غيكون عندي ان بتي ديكالاج دو 7 هو ديال هاد السيغمون هذا اللي غاد لو كوتي تري بيان جو زوم جو في اجوستي باش نحيد لي بارتي اللي ما بغيتش اجوستي اونطري سيليكسيوني تو دونك نحيد هذا لاحظوا معايا لان خصها تبقى عندي غير هذا دونك نحيد هذا اللي هنا بيان سور هذا تا هو يتحيد تو سكي ريزيرفاسيون هو وهذا اللي هنا دونك كوا دوطر فوالا تحيد هذا حتى هذا قلت لي هاد الريزيرفاسيون دو بورت هنا وهنا وهنا فوالا donc je vais faire un décalage aussi بشحال cette fois de نشوف هنا شحال عندي 38 هنا بحال جايه النص يعني النص وعندي 90 سنتيم يعني 5 متر ناقص 45 سنتيم ناقص 45 سنتيم جاتني شي 4 و 45 سي صا نو 65 او 55 فوالا 55 دونك 5 متر ناخد غير النص ديالها دونك ها هي دونك 2 متر و50 غنقص منها 45 دونك 2 متر 2 متر 05 دونك جو في ان ديكالاج ديال هاد de 2 متر 05 ce qui fait 205
ديال هذا و ديال هذا. فوالا دونك هي الريزيرفاسيون ديال لا بورت اونطري. جو فير برولونجي باش يقطعوا ليا هاد لي دو. جو في اونطري ديال يقطع هذا يقطع هنا. وابخي غادي ندير بيان سور اجوستي اونطري اوسي. نختار هاد لي دو زيليمون ها هما. نختار هذا يتمسح و ريزيرفاسيون ديالي. دونك ها هو الباب. هنا ميم شوز. بلاتي نشوف شحال عندي هنا. دونك 7 ديجا لاكس ديال هذا مع هذا دونك 90. دونك ديك هذا وهذا جو كوبيي. فوالا نحطهم بحال هكا دون مانيير بيربونديكولير. واخا معليش واخا محطيتهمش في البلاصه ديالهم ولكن معليش. جو فير ديبلاسي من هنا حتى لهنا. سي بون. دونك جو في فير اجوستي اونطري ونحيد هاد لي دو بارتي هادو اللي فايتين مني ونحيد ريزيرفاسيون ديال لابورت. غادي واش تحيد سكيفي راه سي ان سيغمون. فوالا الا لاحظتو باش تحيد هنا ما عنديش لي دو سيغمون ما قاطعينش هنا لاحظتو. دونك كيفاش يوصلوا ابخي جو غوفير اجوستي و غتاجوستا. دونك لا جو فير اجوستي اونطري نحيد هاد لا بارتي هادي اللي مشات. دونك ندير واحد لا بارتي هنا غادي نعاودها ici حتى هنا فير اونطري. دابا جو في فير اجوستي اونطري نحيد هاد لا بارتي هادي و هنا فوالا هي عندي هاد لا بارتي هادي حتى هي. عندي واحد لا بارتي صغيرة هنا يعني. دونك هما لي ميور عندي سو فورم ديال دي ريجيون ان فيت. دي ريجيون دونك ما فيهمش. عندي واحد لا بارتي صغيرة هنا. نقرا هنا سي با منين جاتني هاديك. ندير تاني هنا فوالا. عندي واحد لابارتي عاوتاني هنا جو سي با صراحة منين جاو هادو. جو فيريفيي جوست نكمل بعدا نحيدهم. لا سي بون سي بون. دونك فوالا جوست نفيريفي هنا شحال عندي في ليبيسور. ميزوري ديستانس راه لي بار ديفو كاينه. جو في سا 30. دونك تري بيان. خفت غير ماشي يكون فيه تا 30. Alors voilà jusqu'au moment le dessin هذا. Donc il me reste de tracer de la coupe Ali. Donc, je vais le faire à travers la création de nouveau calque. Par exemple position de la coupe, de la ligne de coupe, le plan de coupe plutôt. Plan de coupe là. Donc plan de coupe de la même couleur donc il est rouge. Ok. Donc هنا انا واخا ندير l'épaisseur ما غاديش يبان عندي. Cette épaisseur en fait ça va apparaître في l'impression. Même في l'impression راه كيسولني il faut que je cache واحد le choix de tracer يعني de tracer les épaisseurs ديال les lignes. Alors pour faire ça je vais utiliser Polyline. Donc, bien sûr il faut rendre le calque courant. Donc le clic. D'accord. Polyline. Non, je pense que 0,02 c'est très suffisant. Là-dessus, je vais faire mesurer. S'il vous plaît, l'image n'est pas d'échelle. نديرو تقريبا
باسكو الا درتو ب7 سنتيم تقريبا يجي بحال هكا دونك مزيان. دونك جو في ميتر بولي لاين هي نختار par exemple milieu de 2 points. Je peux faire M de P, premier point de milieu, donc il y en a. Deuxième point ici, on va atteindre le milieu. Donc, on va par exemple, voilà, le premier point. Donc, là, je dois faire largeur. Il me demande de spécifier la largeur de départ, donc je mettrai 7 centimètres entrée et 7 centimètres. Voilà. Alors, nous allons lire bien sûr type de trait. Alors, je vais aller là, propriété. On a le symbole, c'est type de trait, voilà, épaisseur. Alors, là, je mets autre. Voilà. Mais les lignes en fait qui sont, donc je fais charger. Je me شي واحد اللي فيه je pense كاينين اللي عندهم السميه ديال كوب ديجا. واخا ممكن نختار بالعين بيان سور. كوب non هذيك واقيلا كنت شفتها في لي زاكس. alors غادي نشوف هنا par exemple ça interrompu. Voilà, je mets OK. Voilà, donc je fais ça, je mets OK. نعاود نشونجيه دونك غير شارجيتو هنا je le prends en charge. هذا لاحظ هنا غادي ندير ليه بحال هكا. دونك لي تري راهم باينين ولكن ils ne sont pas assez clairs. alors هنا je dois revenir ici, je fais autre. لاحظوا لو شوا اللي عندي هنا باغ ديفو. alors je mets ça وكندير pardon afficher détail ها هما. Donc, on a la description de l'interrompu et j'augmente l'échelle. Bon, je mettrai 10. OK. Les types de lignes ISO peuvent ne pas être tracés comme escompté. Pour un traçage correct, les types de lignes ISO, les larges, les plumes, ISO doivent être définis sur une valeur standard. Le facteur d'échelle global sur 1. alors غالبا غيكون هاد لو شوا ديال هاد ماصيش ناخدو ايزو. لاحظتوا هنا في السميه ديالو جو فيغ شارجي هاد ايزو هادو نحاول ناخد شي واحد اخر. باغ اكزومبل هذا ديال لي زيليمون كاشي ولا ناخد هذا باسكو جو مي اوكي. دونك لاحظوا هنا كيفاش تاخد ليا لو 10. alors je répète. راه كنت خديت ليني انتررومبو ديال ايزو. alors ايزو ما كيتشونجاوش ils sont normés بالنسبه ليشيل. alors que normalement الا خديت ان اوتر ligne par exemple اللي ما فيهمش هاد لو سيمبول ايزو دونك هنا جو بو شونجي ليشيل وكيبان عندي هاد لا فالور ديالو. دونك هو هذا عنده 10 جو مي اوكي و ها هو بان عندي انتررومبو. دونك هنا je peux faire déplacer juste باش نعليه واحد شويه الفوق. فوالا ها هي كوبينغ. alors هنا بقى ليا pour insérer les baies par exemple tout ce qui est ouverture. je vais faire toujours un nouveau calque qui va concerner le baie. voilà. Là, je peux le mettre en contre là. Là. Voilà. Donc, هاد لي بي غادي نخدم بهم. je vais faire par exemple la couleur verte. voilà. fermer. هنا عندي واحد القضيه c'est que je peux travailler avec les blocs ديال AutoCAD Center ou la AutoCAD Design Center اللي هو soit ADC. je mets entrée. ها هو جو دون بيبليوتيك باسكو tout à l'heure راه كنت دخلت ليهم سينو راه كيخرجني في هاد لاباج هادي.
Voilà, ici je mets FR. هنا كيبقى عندي deux choix. بجوجهم كيصلحوا ليا les blocs dynamiques مع الديزاين سنتر، les blocs ديال ديزاين سنتر. نوريكم مازال نعاود نرجع ليهم. نوريكم ديجا طريقه اخرى باش نلقى هاد ديزاين سنتر. تيلا نسيت عليه لا كوموند، لا جو بو علي ا فيو وعندي ديزاين سنتر. ها هو عندي في باليت ديزاين سنتر. لي باليت اللي ممكن يخرجوا ليا سو سون لي ديزاين سنتر، منهم ديزاين سنتر. يعني علاش كنسميوها باليت؟ لان عندي لا بوسيبيليتي بور لانسيري ا غوش ولا دوات. دونك هي بقات باش دونك فاش كنكليكي هنا في الديسان لاحظوا هنا راه ممكن نزيد نصغرها. ممكن بيان سور غنردها حتى تجي بحال هكا شنو يعني باش ما ديرونجينيش في لو ديسان. دونك راه كتبقى عندي هنا ولا ردها اليمين باغي. دونك لوغسكو جو كليك لا راه كتبان. دونك هنا جو ريبيت بلي عندي ديزاين سنتر وعندي ديناميك بلوك، دايناميكس بلوكس. هنا عندي جو بو يالي باغ اكزومبل اركيتكتورال ميتريك دي بلوك. كندخل دي بلوك عندي هنا لي زيليفاسيون بورت ميتريك باغ اكزومبل. ياك عندي واحد لا بورت بحال هكا هو. نحتاج باغ اكزومبل une fenêtre. لاحظتوا كلشي كيخرج بلا كولور فيغ، سي باسكو جو ترافاي افيك لو كالك ديال لي بي. شنو اخر عندي هنا؟ عندي كنا شفنا لا فواتور لا دارنيير فوا في دان فيديو. كاين هاد بلوك ديناميك ديال لي بورت. باغ اكزومبل نقدر نحتاج واحد تواليت كوم سا. فينيتر ميتريك سي ني با اسي كلير. دونك بور لو مومون هذا الشيء اللي عندي. باغ اكزومبل هنا اركيتكتور ميتريك نقدر نشوف مثلا امبيريال. امبيريال سي بريسك لا ميم شوز، بريسك لا ميم شوز. ما عرفتش هو التريك ولا التريك ميتريك. فوالا دونك نجي نرجع لهاد ديزاين سنتر باسكو تو تالور كنت دخلت ديناميك بلوك. دابا ديزاين سنتر غادي نجي تو سكي هاوسين، يعني اي حاجه معلقه بلا ميزون. باغ اكزومبل هاوس ديزاينر ندخل ليها، راه كيعطيني واحد لي بيرسو ديال لي بلوك اللي كاين هنا. كندخل للبلوك جو شيرش لي بلوك. كنت محتاج لافابو جو برون سا. واحد بورت اباتون بحال هكا. نختار باغ اكزومبل تواليت فيو هو باغ اكزومبل. ها هو سي با ما كاينش هنا بيان سور. عنديش هنا دونك جو في سوبريمي. هاهي سوبريمي. نرجع عندي باغ اكزومبل فينيتر اون بوا بون بريسك. عندي هنا تو سكي روبيني. عندي بورت هذا نقدر نحتاج مثلا في كوب ولا شي حاجه بحال هكا جو لانسيري. عندي هنا بورت كاراج الا كان عندي شي كاراج ولا شي حاجه بوغ نسيري واحد لا بورت. لاحظتوا هنا راه عندي اون سول بواني نورمالمون بور ديبلاسي. الوغ بور لو مومون هادو نقدر نحتاج منهم هنا جوست بورت مع فينيتر. ولكن راه وريتهم لكم فخليو لي شويه ديال الوقت. ولكن المهم اون توكا راه وليتو فاهمين اشنو كاين في اشنو كاين في الديزاين سنتر ديال اوتوكاد. دونك جو سوبريمي سا سوبريمي. دابا بقى ليا لانسيرسيون ديال هاد لي بورت. سو سون دي بورت ديناميك. دونك عندي هنا le point de visibilité عندي ouverture de 90. pardon نعاودها. voilà. دونك عندي هاد البواني هذا d'alignement نقدر نجيب لا بورت ici. باغاي بالنسبه على فينيتر نحطها هنا. دونك انا كنرجع لو ديسان اللي عندي كنشوف عندي هنا اون فينيتر. دونك جو في انسيري الفينيتر هنا. جو ديزاكتيف مود اوتو باردون باش كيعطيني لا بوسيبيليتي. هو bien sûr هنا راه c'est pas possible. donc je vais faire échelle من هنا. bon voilà نعاود نختار عليه هكا. alors باش نخرج كاع من هاد الصداع هذا جو فير واحد البوان ديتيرمون في هاد البلوك هذا. جو فير دوبل كليك là-dessus. ها هو يفتح لي l'éditeur de bloc كيقول لي fenêtre. je mets OK. je vais ajouter un paramètre linéaire. هنا حتى هنا.
معنديش الوقت باش نسميه ولا باش نختار دو بوانيي. جو فير اكسيون ديريكتومون ايتيري هاد البارامتر هذا. Spécifier un point paramétrique à associer à l'action aux entrées. Donc, disons maintenant. نقدر نختار مثلا نختار هاد البوان هادي pareil. نختار هادي. Spécifier le premier coin de cadre. Cadre d'étirement هو هذا. اللي بدا نتيري مثلا من هاد الكادر هذا. Je mets sélectionner les objets à itérer عندي هذا وهذا الجوج هذا بوطون droite ها هو. دونك معرفتش الصراحة علاش عاطيني هادي. و ان توكا جو في fermer enregistrer. دونك عطاني غير هاد البواني هذا. هنا بونس يا un problème. نعاود نرجع عاوتاني للبلوك. Peut-être que j'ai mal entré le point d'étirement. Donc je vais faire voilà, navire. Très bien, je vais faire un paramètre linéaire. Alors on peut dire échelle. Je préfère de faire la fonction de Britiana, il y a étirement. Il sera étiré maintenant. Donc maintenant je peux faire bouton droite. Voilà le paramètre. Propriété. نرجع directement vers le bas. عندي nombre de poignées كنخلي واحد. Alors moi كنسد هاد البروبريتي. Donc là je vais associer l'action d'étirement. Le paramètre هو هذا. Le point associé je vais faire ça. Le cadre en fait d'étirement est هنا. Voilà les objets il y a ça. وهذا وهذا وهذا. Donc je vais faire fermer le bloc, enregistrer les modifications, كنرجع لهنا. هذا عطاني البواني d'étirement. كنزيد حتى لهنا. نمشيو هنا وخلى ليا ça عندي فيه 30 ياك. جو بو فير ندير واحد القضية سي كو غنجي جو فير ديبي ونحسب شحال عندي في هاد لا ديستونس هادي. ميزوري من هنا حتى ل جو بونس شنو هي باغي بونس حتى واخا ندير الرد هذا اون اريير بلون اوردر دو تراسي اريير بلون باش يبان عندي هذا لوبجي. دونك نعاود ميزوري من هنا حتى لهنا عندي ديستانس دو 6 ولكن انا راني يعني مكبر هاد لوبجي هذا. دونك جو فير fermer l'éditeur, enregistrer la modification. لاحظتوا في لي دو يمكن نخليها هكا مي با سوسي. دونك جو فير كوبيي هاد ليليمون هذا نحطو هنا ليا اونطري. لاحظتوا راه ايشيل ماشي بحال ايتيرمون. دونك انتيري دونك راه كيرجع ليا بحال هكا. où j'ai toujours la possibilité pour insérer واحد autre poignée. Je mets OK. نقدر نزيد مثلا نفكر نزيد échelle. échelle ها هو نزيد مثلا paramètre linéaire pareil من هنا حتى لهنا. من هنا حتى لهنا بجوج حتى لهنا. و je vais faire action échelle cette fois. ندير هذا les objets je vais mettre tout normalement. Donc bouton droite. donc هذه البواني هذا لكن انا نعتبر البواني ديال هنا. فوالا جوست باش ندير لا ديفيرونس بيناتهم جوج. مادام قبيله درت واحد دونك هاد البواني راه باغ ديفو ديال ليشيل. دونك جو فير enregistrer les modifications. لاحظوا شنو ولي عندي. ça c'est étirement, ça c'est échelle. donc نقدر نصغر هذا مثلا حتى لهنا وابخي نجرو باش ندير ليه ليتيرمون باغاي. دونك
فوالا دونك كي صغار عندي جو بونس مدرتش البوني دونك لا احتمال عندي ان بروبليم جوست في هاد البوني هذا ممكن نريكل هاد البروبليم باسكو جات واحد انسيري بوان هنا par exemple voilà نجي action déplacer من هاد البوزيسيون البوطون droite excusez-moi déplacer هاد البارامتر les objets je mets tout entrée bouton droite donc je ferme le bloc enregistrer les modifications maintenant je peux supprimer là نعاود insertion bloc je finis la fenêtre fenêtre voir voilà donc on nous dit un point ici je vais l'insérer là les deux poignées là اختار فيهم واحد هكا sinon هذا pour l'étirement هذا باش نكبر مثلا حتى لهنا ونعاود نيتيري دونك جو برون هاد البواني هذا كنردو حتى لهنا étirement peut-être بزاف voilà très bien presque comme ça donc هذا c'est la même chose donc je vais faire supprimer هذا ونعاود ناخد كوبي من هذا sinon نعاود انسيري دونك من هنا ونعاود نديرو هنا في الميليو voilà entrée donc étirer par exemple تاني donc ها هما هذا نعاود نردو لي بي باغاي بسم الله هذا ها هو اوكي دونك عندي هاد لابورت بقى ليا لابورت عندي هاد البوان دالينيومون نقدر نجيبها حتى لهنا فوالا نورمالمون لابورت ديالي سكون بون هنا حتى الا كانت تلفتني هاد الاليمون جو بو فيغ ديبلاسي كنختار لوبجي هو كيعرف هاد بوطون دوات دونك كنختار مثلا هنا حتى لهنا ابخي هاد لابارتي هادي اللي خارجه واش كاينه بوسيبيليتي باش انا نرجع كايناش alors je laisse la porte comme ça normalement je peux faire d'abord même il a des inversement donc il va être inversé fois le sens voilà donc il y a une possibilité de la jeter ici donc là voilà la première porte la deuxième porte je vais faire copier ديال هاد la porte هذا من هنا نحطو هنا وواحد اخر normalement il sera inversé donc نحطو هنا bouton droite entrée ونختار هذا pour le inverser le sens نعاود عاوتاني ندير ليه déplacer من هنا حتى لهنا بقى لي هاد واحد شويه هنا بو لي تيغي excusez-moi حتى شنو عطينا لي بوان peut-être كاين un pas en fait c'est que لاحظتوا هنا هاد لي valeurs la porte change de valeur bon parce que عنده plusieurs contraintes bon هادشي bien sûr ما شفناش ولكن ça vous permet bien sûr de s'entraîner لاحظتوا هنا فوالا عاد دابا عطاني لان هو كيعرف مثلا كيحسب المترو بورت كيكون فيه مثلا 1 متر دونك هنا كنعبر انا اللي غلطت ماشي لا بورت دونك هاد bien sûr à force de faire مثلا دي بورت بحال هكا
il faut bien sûr les dimensions des bâtiments. Vous pouvez garder les unités dans la tête. Ou à travers les unités, vous pouvez personnaliser les blocs ديالكم. Ça dépend les unités ديال les normes. عندي واحد الفenêtre هنا, je vais faire copier ديال هادي ولا miroir. Miroir مناش plutôt je vais chercher هذا اللي متقاس شنو اللي نديرو هو هذا حتى هنا. Voilà, entrée. Voilà, on a sélectionné le dessin. Il y a bien sûr la coupe. La coupe qui m'a donné la dernière fois, c'est que je peux faire la lettre A. Donc, je vais augmenter la taille, je mettrai 30. Je vais mettre 30, même ça va. Donc, je vais faire 100. Ah, excusez-moi. Ça, c'est A. On met les 100. Voilà. Voilà, c'est suffisant. Donc, ça, je le copie. Je le prends de là. Je dépose là, par exemple. Entrée, donc, on voit. Très bien. Donc, il me reste avec les flèches. Les flèches sera qui m'ont donné la dernière fois. Je pense qu'il y a une l'ADC. Je vais faire des polylines. Je pense je commence de là. On discontinue, donc je vais changer de propriété en du calque. Continue. Alors, normalement, type du trait, indique le calque. Voilà, là je mets autre. C'est ça, je mets OK. Bien sûr le plan de coupe. Double clic dessus. Je ferme ça, je fais tous les lines. C'est pas quand je fais fonction F8, il y a une fonction F8. Donc là, je change de largeur. Quand je vais travailler avec 20 de départ et de 0 à la fin. Donc je vais aller jusqu'à là. On va voir une flèche. Donc je prends ça, je vais faire copier, supprimer, copier, mais ça on a fonction F8. Voilà, تلنا واحد اخر. Je fais rentrer et je fais déplacer cette fois. On va diminuer en droite, là. Tournage, je sais pas ce qu'il va prendre là. Déplacer. Voilà. Donc il y a la coupe ND. Elle est bien prête. Le sens de coupe, je supprime ça. Alors pour aller la coupe, en fait c'est très facile. Il faut que la coupe soit faite d'une manière horizontale. Alors ça il trouve déjà le plan de coupe. Là aussi plan de coupe. Je me sèche. Alors normalement chez moi je vais faire copier par exemple maintenant. Je vais l'insérer là. On va faire entrer. D'abord je vais désactiver les calculs sur le plan de coupe. Je vais laisser que les murs. Hop, hop. Je vais créer un nouveau calque. Je mets coupe A. Voilà. Je le rends courant. Voilà. Je vais activer s'il vous plaît. Coupe A. Les bégonarité plan ou les murs, c'est ce qui m'intéresse pour le moment. Je ferme. Donc là on dit
je vais subir ça, une rotation parce que la coupe d'une manière, la coupe il est horizontale, donc la coupe AA, ça ne pas la K. Donc là, voilà, on dit la valeur de l'angle il est de 0, donc je mets entrée, excusez-moi, rotation, à partir de là, donc voilà le plan de coupe ديالي. donc انا غادي نشوف هذا لو سونس هذا بحال ما كيهمنيش شنو كاين derrière. هنا je peux activer juste les baies pour voir شنو عندي، واش c'est une fenêtre ولا c'est une porte. علاش ما بانوش عندي، c'est-à-dire je comprends pas بلاتي. ما خديتهمش في la rotation là. je reviens. donc هنا غادي نعاود ناكتيفيهم. donc normalement عندي هذا déjà ما واخدش la couleur donc il doit être معلوبي. je fais enregistrer. enregistrer نقدر ندير بحال هكا في البيرو s'il vous plaît. ملي كنقول enregistrer في البيرو vous devez cliquer sur le bureau في enregistrer source تبان لكم بيرو عاد باش تشونجي السميه ديالك enregistrer. donc ها هو le dessin. donc je vais faire rotation de là les éléments كلشي. voilà, à partir de là je peux faire une rotation comme ça. là-bas je suis d'accord. donc هنا باش نرجع لي propriétaire خصني نرجع الكوب AA. هي je vais faire insérer واحد la ligne دابا. excusez-moi c'est tabulé design center. alors عندي هنا كنعرفها c'est une fenêtre. alors je dois désactiver لان عندي واحد الشويه خارجه هنا. je dois désactiver déjà هاد لو لي بي هما لقيت اللي نحتاجهم اكتيفيهم. دونك سي بان عندي غير لي ميور. دونك بحال غندير الا لاحظتوا هنا كوب ا ما غاش تعطيني صراحه شي حاجه تري امبورطونط سوف كو هادشي اللي كتقطع هنا ما يبان لي حتى حاجه بريسك. عندي ليني دونك غيبان عندي هاد ليبيسور. بارتير دو لا je dois désactiver le mode ortho باش نبدا نهبط نيشان. هو bien هكا. voilà هو entrée. je vais faire copier ناخد هاد l'élément bouton droite نخدم هنا je zoom. عندي هاد l'épaisseur غيبان. عندي هاد l'épaisseur ديال هاد الكلوازون. عندي هاد l'épaisseur اللي عندي هنا. donc voilà. donc je fais entrer. دابا بقى ليا la hauteur sur plafond. il a رديت البال bien sûr. هنا je dois me concentrer على لي الا درت ندير واحد لا لين باغ اكزومبل هنا دو مانيير هوريزونتال بالنسبه ليا باغ اكزومبل هنا كيبدا سو بلافون. دونك خصني لا دال سوبيريور خصني لي دوني باش باقي عندي هنا. فوالا donc voilà انا راه جبت ديجا لي دوني جوست باش يكونوا فيزيبل. j'ai inséré هاد لا لين هادي. normalement il me faut un décalage pour avoir l'épaisseur ديال plancher haut. il fait 20 cm, c'est-à-dire que je dois insérer 20 ديال هادي vers le bas. très bien. disons que la hauteur sur plafond شحال عندي 2 mètres 70. donc ça fait combien en centimètres? 270. voilà. donc 270 من هذا. excusez-moi. donc, je vais faire décalage 270. كنسيليكسيوني هنا كنهبط به لتحت. كندير عاوتاني اونطري
entrée, voilà, de 20 ديال le plancher vers le bas. Très bien. Qu'est-ce qu'il me reste? Donc là, il me reste snare quoi? Alors de type banana, il faut que vaut mieux le calcade de changer la couleur. باش ما نحيدش ces parties par exemple. Coupe AA, je peux l'insérer sous forme de couleur بحال هكا. Je mets OK. Non, qui est bien. Alors maintenant, je vais faire ajuster. Je tape entrée. Aucun sélectionner les parties à dos. Bien sûr, mon branche, c'est un de moi après. Donc, كنحيد هاد les parties اللي هنا. On a les parties. Donc, il y a presque la coupe d'IL le bâtiment. Alors, sachant que de la coupe AA, normalement, il traverse quoi là? Là, c'est une fenêtre. On a une porte, on a une fenêtre. Alors, pour s'assurer, il faut juste activer c'est-à-dire le calque d'ILB. Je ferme. Maintenant, madame qui met les coupes, on peut les hommes. Alors, à de la porte, moi, je ça, c'est quoi? Ça, c'est de cuisine. Cuisine fort pour chambre de tête. Donc là, on dit la cuisine. Voilà, la cuisine, il y a voilà, parce que normalement, je l'ai inséré. يعني قلبت لي شي بحال هكا يعني بقات la cuisine à اليمين والشومبر على اليسار. Alors ça, c'est la cuisine. بغيت باش نزيد هذا الشيء دونك راه كنعيا نورمالمون نرجع لو ديسان هنا. جو في انسيري واحد لو تكست. ندير باغ اكزومبل ديزون نختار هنا. Je vais insérer chambre en majuscule. Voilà. Chambre à Yesrera. Donc, je clique là-dessus. Je sélectionne le texte. On dit demain, je donne 20, par exemple. Et puis là, voilà. Chambre. On copie Ada. De la chambre à lit jusqu'à là. Et je désactive mode ortho pour que je serai libre. Ou là, parce que normalement, la cotation, je vais faire là. Voilà, entrée, donc, sélectionner là. Je peux changer là, la hold. On a même chose, donc c'est salle de bain. Voilà. Là, c'est la cuisine. Très bien. Donc, Hado, vaut mieux dans un calque. Mais ça là, c'est texte. Tout ce qui est texte. Voilà, c'est pas la couleur du calque, par exemple. Les bien. Pas ceci. Donc, alors, pour insérer les textes, je fais la sélection des ronds. Voilà, voilà. Quand je trouve la palette des calques, et je tape texte. Moi, je texte. Alors, pour le moment, on est dans la coupe. Donc, juste, je répète que c'est la cuisine, on a la chambre. La cuisine, c'est la chambre, voilà. Donc, باش نعرف هنا de quel B كيهضر ليا هاد لي دوني هادو. ملي كنقول hauteur de B de B de la cuisine, donc normalement c'est ici. لأن هذا c'est fenêtre وعندي هنا la porte. La cuisine, donc 1m10, 1m10. Hauteur de B. Voilà, donc là, on peut ajuster. Je fais tout. On hide la partie ici. On hide les parties ici. Voilà, pareil pour ici, pour le dallage inférieur, le plancher bas. Je peux enlever les deux parties. On peut l'insertion de la porte.
عندي mur d'allège فيها متر خمسة ce qui fait 105. Je fais un décalage ديال هاد 105 pardon 105 ديال هذا vers ici. donc هذا هو le niveau ديال المور d'allège. donc عندي ديال mur d'allège ديال 105 normalement عندي في la hauteur ديال B de la cuisine. donc مع B مع B ديال la chambre. شحال عندي في la cuisine. je pense أنا راه خصها تكون 2 متر و 10. هنا خصها تكون 2 متر و 10 نورمالمون لأن فيها بورت. لأن لا كويزين نورمالمون فيها بورت وفيها فونيتر. يعني راه كاين واحد لو بتيت ايغور هنا. نورمالمون سا دوا يتر 2 متر 10. يعني باش نعاود ندير ديكالاج ديال هذا جو دو بو فيغ باغ اكزومبل واحد لو سيغمون هنا. ها هو جو مي اونطري وندير ليه ديكالاج ديال 2 متر و 10 سكي في 210. ها هو فيغ لو هو ديال هاد السيغمون فيغ لو لهاد الجهة. هكا هو بان عندي. هنا غتكون بيان سور واحد لوفيرتور ديال لا بورت. كوا دوطر. دونك فenêtre شحال فيها في لا hauteur 1 متر 10. دونك ان ديكالاج ديال 110 ديال هذا vers le bas. entrée بان تيدي باغ اكزومبل هي لا فenêtre. دونك هنا il faut juste نقدر انسيري واحد الفenêtre من هادو. je peux faire par exemple copier par exemple هنا je mets entrée. هاد الفenêtre هادي فيها je peux faire comme ça. juste كنختار le point d'insertion là par exemple ici. exemple ici. Voilà. On a des points déterminants, je peux tirer jusqu'à là. Je peux faire déplacer باش ما يبقاش عندي خارج الفenêtre. je peux faire comme ça. donc il y a fenêtre pareil. بالنسبة للجهة الأخرى c'est que je peux faire miroir بلا ما نعاود le même travail. bouton droite. donc je cherche le milieu, il est là. ou كندير بحال هكا. donc effacer non, je garde les deux. et voilà. donc انا عندي deux fenêtres. bien sûr الفenêtre غتبان عندي بحال هكا ولا بورت غيبان عندي تقريبا بحال هكا. donc هادو كملت منهم effacer. عندي هنا البلونشي با غيبان عندي واحد الفيد سانيتير. الفيد سانيتير فيه 60 سنتيمتر. donc je fais un décalage. c'est où le décalage ديال 60. donc 60 cm. entrée cet élément vers le bas. ها هو. وشنو اخر hauteur de la croûtière. donc هذا ب 40 سنتيم. donc 40 voilà vers le haut. très bien. شنو باقي عندي sur le plancher bas hauteur sur le plafond. très bien. donc هنا خصني نهبط بلي سميل. donc je vais faire ligne. غنبدا excusez-moi. donc je zoome un peu là. c'est ici. voilà. غيكون عندي واحد لامورس دو بوطو جاي من فوق من السميل. نقدر نوقف هنا. après نزيد لامورس y a pas de souci. donc je fais je peux faire un décalage aussi. un décalage بشحال كان عندي le mur de 35. c'est ça 35 ديال هاد l'élément. ce n'est pas 35 alors. ندير واحد لا لين ici. là ونختار هاد دوز éléments هنا ندير لهم عاوتاني معوار. ولا تنكمل بلوتو تنكمل لا سيميل.
دونك لان parfois كيما قلنا كيكون الجاردي كيقدر ما تكونش لا سيميل سوبوزون بلي راه فيلا دونك نورمالمون il y aura طونك ما عنديش هنا ما عنديش في لي دوني les grandeurs de la semelle donc هنا je peux faire une semelle par exemple اللي تكون شويه logique alors je peux faire une ligne je peux aller là disons واحد j'active mode auto نقدر ندير واحد disons 20 excusez-moi mode auto c'est qu'on a activé ولا نقدر نمشي مثلا بواحد 60 سنتيمتر ولا ندير 80 هنا فوالا نهبط باغ اكزومبل ديزون بواحد 25 ولا 25 قليلة دونك j'ajoute le 20 donc 45 alors نزيد حتى لهنا نزيد عاوتاني واحد 80 هي جو فيها خلي سمي كيبان لي كبار ولكن il y a pas de souci donc بالنسبة ليا je vais faire هذا c'est le vide sanitaire donc هنا je peux faire واحد sélectionner les éléments هذا quoi d'autre je peux faire واحد القضية ندير واحد لا لين ici هيا voilà je peux faire entrer je peux faire étirer مثلا عند des éléments bouton droite من هنا étirer par exemple de 20 نقص منها واحد 20 excusez-moi je suis mis là نعاود عاوتاني étirer sélectionner ces documents je fais étirer je choisis ça bouton droite نختار هنا 20 donc انا نقصت 20 وهذا je peux faire un petit décalage de 20 من هاد الجهة بحال غير نقص شوية من السميلة دونك je peux supprimer هذا وهذا je peux faire étirer excusez-moi étirer حتى هنا donc هنا le travail qui me reste c'est هذا يمكن نبعدو شوية هكا هذا pareil je peux l'étirer jusqu'au côté ديال السميل وهاد السميل هادي ممكن عاوتاني ندير لها étirer هنا bouton droite je peux étirer par exemple comme ça étirer بشحال disons واحد la force de poteau je peux donner par exemple jusqu'à 25 donc هنا je peux étirer jusqu'à là ou هنا je peux faire cette fois sélectionner هادو ندير لهم miroir à partir du milieu là jusqu'à là هو نعاود s'il vous plaît miroir de ça je pense que ça aide je peux faire ça entrer le milieu voilà très bien je peux faire non هذا je peux l'étirer pas de côté هذا voilà donc هنا كيبقى ليا le vide sanitaire donc هنا je peux مع هاد لاكروتير دونك هنا ممكن ندير prolonger je fais entrer نختار de prolonger هذا نزيد عاوتاني prolonger pareil double clic باش يتبرونجا دو فوا très bien donc مازال خصني ندير واحد اجوستي الفوق نختار هنا الموداشور بغيت نزيد لي زاشوراسيون سينو راه لو طرافاي هنا il est déjà complet بغيت نزيد بيان سور لا كوتاسيون دونك جو بو فير كوتاسيون ديال des éléments هنا
il faut que je fasse ce chiffre dans un calque qui sera nommé cotation. Donc jusqu'à là, je vous laisse le soin bien sûr de faire la cotation parce que le rythme de l'assuration, maintenant qui est normalement les parties qui sont coupées, normalement les parties qui ne sont pas coupées. Donc là, on peut dire par exemple la partie à la K. Je vais dire comme ça, je peux aller, je m'envoie l'échelle de ça, 0, 0, 5. Ok, tire. Voilà. Donc, assure. Non, je peux faire ça. Ça veut dire entrée. On va dire de partie là. Ici, ici. Est-ce qu'on va dire de plancher bas ou habit de semelle. Voilà. Ou on dit de la partie normalement, on va trouver la ligne. Je dois insérer la ligne là. Voilà, celle-là. Entrée. On tient une ligne. Ouais, ligne par exemple. Et entrée. La ligne a dit il doit être déplacé même avec le poids. Voilà. Très bien, d'abord on va tenir l'assuration. Voilà. Excusez-moi, les mêmes ordinateurs commencent à vider, donc on garde la partie ready. Là. Donc l'ordinateur se met à basse. Voilà donc on dit assuration. Voilà, exactement. Mais allez. Voilà. Donc, pareil, on a donc le coin. Bon, les Kigoulia ne sont pas fermés. Donc, il y a juste de la partie de oh là là, de la partie de le mur en fait là. Je vais faire échappe. Juste voilà, donc normalement il est très bien. Donc voilà, donc les parties qui viennent liées, ce sont des parties ديال béton. بقات ليا هاد المur d'allège. Je vais essayer de le faire maintenant. Voilà, très bien. Alors jusqu'à là, normalement, jusqu'à là on est bon, donc je fais échappe.
Donc, je fais CTRL Z.